Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, aminna ja pe kita ringan. Bas paksa enda ngataken bujur kita man Tuhan, erkiteken enggo berekenNa ka man banta kesehaten, berekenNa ka kita kesempaten guna ndengkehken Kata Dibata. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas paksa enda. Tuhu-tuhu igejapken kami kerna keleng ate Tuhan i bas kegeluhen kami, Tuhan. Sampak enggo ka isampatindu kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. I jenda pe, Tuhan, ate kami kerna ngorati kerna KataNdu, Tuhan. Pereh min KesahNdu si Badia ngiani pusuh kami sekalak-sekalak, semakana banci min, Tuhan, tangkas KataNdu i bas kami, Tuhan. Endam, Tuhan, toto kami, sebab kami enggo sikap mbegikenca. Sebabna reh kami man baNdu erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Jadi, senina ras turang, i bas paksa enda, sue ras bahan PJJ-nta i bas tanggal 26 April sampai tanggal 2 Mei tahun 2020, i jenda Kata Dibata si seh man banta, si ibuat i bas Johanes 19, ayatna si 38 seh kari ayat ku-42. Johanes 19 ayat 38 seh kari ku ayatna si pe-42-ken. Ibacaken kami arah jenda nari kerna Kata Dibata enda, kita kerina kari ngikutisa i bas pusuhta sekalak-sekalak. Johanes 19 ayat 38 seh kari ayatna ku si 42-ken. Judul perikop enda mekapken Jesus ikuburken. Kenca bage, ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilatus gelah banci min ibuatna mait Jesus. Si Jusup e me kalak si enggo tek man Jesus, tapi la terang-terangen, sebab mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa. Pemindon Jusup enda ibere Pilatus, e maka lawes Jusup ngelegi mait Jesus. Nikodemus si gelgel e pernah reh ndahi Jesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mait Jesus e. Ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. Duana kalak enda muat mait Jesus, jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Deherken ingan Jesus ipakuken e lit sada peken. I bas peken e lit sada kuburen si mbaru, si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Erkiteken wari si ndai e wari persikapen guna wari Sabat kalak Jahudi, janah kuburen e pe ndeher ka, e maka i je me ikuburken kalak ndai Jesus. Terjeng jenda me Kata Dibata si isehken kami, e maka tema si seh man banta i bas wari enda e mekapken nehken kekelengen arah budaya. Jadi nehken kekelengen arah budaya ningen enda, tentuna sitik langna enggo pernah kita nehken kekelengen man teman-temanta. Adi erkeleng ate ningen arah budaya ningen enda, enda pe enggo rusur si ilakoken. Jadi, adina siidah ndai bas ogenta ndai, i jenda ndai nceritaken ugada kerna Jesus ikuburken. Jadi lit ndai jenda dua tokoh ndai si nguburken Jesus, si pertama e mekapken Jusup arah Arimatea nari. Jadi, si peduaken ndai Nikodemus. Jadi, adi siidah jenda, ikatakenna ndai, Jusup enda, enda me sekalak si bertugas i Mahkamah Agung. Jadi, ia sekalak si bayak kal. Tapi Jusup arah Arimatea enda nari, ia sekalak si erkiniteken man Dibata, tapi diam-diam ia. Jadi la tuduhkenna, tapi secara diam-diam ia tuhu-tuhu kalak si erkiniteken man Dibata. Si peduaken ndai kerna Nikodemus. Sieteh makana Nikodemus enda, enda me pemimpin agama Jahudi golongen Parisi. Jadi, enda me ia kerna dua tokoh enda. Kai nde ikatakenna jenda? Semakana dua tokoh enda me nguburken Jesus, kenca Jesus mate i bas kayu persilang. I ja da sieteh makana bas paksa si e, adina lit kalak isalibken, tentu mayatna la ikuburken, tapi pediat bas salib e ndai me mayat enda seh asa macik. Si peduaken, lit ka bas adat kalak Jahudi enda, mayat si enggo isalibken enda ikuburken nterem-nterem ras mayat kalak jahat. Kenca ieteh Jusup ras Nikodemus kerna si e, e makana mindo ia man Pilatus makana mait Jesus enda ibuatna. Jadi mindo ia, jadi bas paksa ia mindo e, Pilatus pe kepeken berena ka mayat Jesus enda guna ibaba si dua kalak e ndai. Jadi siidah makana adina Nikodemus enda, situhuna enggo nge tandaina Jesus erkiteken pernah dahina Jesus berngi-berngi guna mindo pengajaren man Jesus, semakana arah jenari datna me pengajaren si mbaru arah Jesus. Jadi, i bas paksa si e tuhu-tuhu lit keberanian i bas kalak enda duana. Jadi kenca ibabana mayat Jesus, reh me Nikodemus nehken kekelengenna man Jesus arah ibabana minak kira-kira 30 kilo minak mur ras minak gaharu. Sieteh makana minak enda tuhu-tuhu minak si meherga kal. E makana i bas paksa si e isehken kalak enda me Jesus ku bas kuburenna. E makana siidah ndai jenda makana itamakenna rempah-rempah si babana ndai ku mayat Jesus, ibungkusina pake kain kapan si mehaga kal si meherga, si biasana enda ipake untuk penguburen raja. Jadi em ban metunggungna, ban enda me gelah teridah kal uga da metunggungna Dibata, uga da keleng atena man Dibata, uga da ia pehaga Dibata selaku ia raja. I bas pusuhna, i bas pusuh Jusup ras Nikodemus, Dibata enda tuhu-tuhu Dibata si jadi raja i bas kegeluhenna. Ia tek, erkiniteken ia man Dibata, semakana bahanna me penguburen si tuhu-tuhu kal, si pantas man Jesus, si tuhu-tuhu kal mehaga, enda me ncidahken kerna keleng atena man Dibata. I ja ndai ikuburkenna nina ndai jenda makana lit kuburen, lit je peken deher kuta, i je me kuburen enda mbaru denga, lenga pernah ian, lenga pernah itamaken mait ku bas. Jadi enda me kuburen si mejile, deher kuta ka, deher peken ka, tentu enda me sada kehormaten kal si ibereken kalak enda duana guna mpehaga Jesus. Jadi, siidah makana adina kuburen nderpeken ningen enda, deher ka da arah kuta ningen enda, tuhu-tuhu enda kuburen si meherga kal. Tapi kuburen enda empuna e me Jusup ndai, Jusup si arah Arimatea ndai, ia me sekalak kalak bayak. Jadi itamakenna Jesus ku kuburen, ikuburkenna uga kin seharusna bagi kalak, bagina adat kalak Jahudi. Jadi enda me ikuburkenna, mejile ibahanna, ipehagana Jesus uga kin seharusna sekalak raja, e makana ikuburkenna ku bas kuburen si lenga pernah je lit mait itamaken. Jadi, arah enda me arah cerita enda, siidah makana uga da Jusup arah Arimatea nari ras Nikodemus nehken keleng atena arah adat budaya si enggo ilaksanakenna i bas penguburen Jesus. Jadi, arah perjuangen Jusup ras Nikodemus enda banci sitarik ka ku bas kegeluhenta. Mon-mon, pasti i bas kegeluhenta enda rusur kang lit kepaten ntah keluarga. Jadi i bas adat kalak Karo biasana lit, ketika lit kalak mate ntah bas kuta ntah keluargata, pasti i jenda kalak Karo lit ikataken runggu. Jadi mpersada arih, mbuat bagin, ngelayasi kerna peradaten penguburen enda. E makana ilakoken me i bas runggu, ercakap-cakap kita i je guna ngarihken katawari penguburen, i ja ingan pulung, uga utang adatna, ingan penguburen i ja da, undangen uga, papan bunga uga, kerina je iaturken ise si mbuat bagin i jenda. Jadi enda me caranta guna nehken keleng ate, guna mpehaga, guna ncidahken keleng ateta, guna kita banci berpartisipasi i bas adat. I bas adat enda me teridah kita banci nehken kekelengen, nehken pengapul man keluarga si enggo itadingken. Jadi, adina i bas kegeluhenta enda rusur nge sidalinken. Jadi, siidah makana i bas kerja-kerja pe si ilakoken bas sangkep geluhta pe, kita banci mbuat bagin i bas kerja-kerjana, semakana banci metunggung idah, semakana banci min mehaga siidah. E makana ikut kita nehken keleng ate, sikeleng-kelengen kita, sisampat-sampaten, mehaga, bekerja sama. Jadi bas adat enda pe iajarken kita guna erkeleng ate man sangkepta nggeluh, man jelma si deban. Jadi lit kuan-kuan kalak Karo ngatakenca makana ikatakenna jenda, "Kuga beratna pe dahin e adi irasken dung nge kerina." Jadi, gua gia beratna dahin enda adi bas adat kalak Karo, adi kita kalak Karo, rusur kai pe banci irungguken. Istilahna buat solusi ras-ras, ndahiken dahin ras-ras. Jadi enda, budaya enda perlu ipupuk. Arah budaya enda teridah me keleng ateta, man sangkepta nggeluh, man teman-temanta sada kesain. Teridah uga da kita nehken kekelengen arah budaya enda. Jadi, lit piga-piga si banci sidat arah perjuangen Jusup arah Arimatea nari ras Nikodemus. Lit nilai-nilai budaya si banci sidat arah perjuangen kalak enda duana i bas nguburken Yesus. Si pertama kal kerna nilai keberanian. Jadi, nilai keberanian ningen idahndu nde gua perjuangenna, pang ia mindo mait Jesus man kerina kalak si mungkin la erngena ate man Dibata, enda mbelin resikona. I bas keberanianna enda, semakana sieteh makana Jusup Arimatea ras Nikodemus enda, tentuna lit nge kalak si nilangenna atena ngenen Dibata enda sada kuta, sada kutana nge. Lit kang sada kutana bage. Jadi istilahna, ketika ia mindo mait Jesus, berarti akap anak kutana lit pengkhianaten je. Ih, kalak enda sada kuta kami pe banci ka pindona ka mait Jesus, ikuburkenna ka. Uga sepantasna atena ka. Jadi jenda lit keberanian, berani ia menyuaraken kebenaran erkiteken tehna Dibata e labo ersalah, erkiteken tehna Jesus e kalak mehuli, Jesus enda kalak si labo ersalah. E makana harus ikuburken gua sepatutna bagi peradaten kalak Jahudi. Jadi kita pe selaku kalak Karo, banci ka min kita memupuk nilai keberanianta. Nilai keberanianta, adina banci kita menyuaraken hal si benar, misalken i bas runggu pe. Adi lit kin siakap mungkin menyimpang arah kiniteken kalak Kristen, banci ka kita menyuarakenca. Banci ka kita runggu, banci ka siarahken uga kin seharusna selaku kalak Kristen. Jadi, adi siidah seumpamana, lit sangkep geluhta ntah keluarganta, erban pesta atena hari Minggu. Jadi, kita selaku kalak si erkiniteken, i bas runggu e banci ka sikataken, selaku kita kalak Kristen, harusna kita ku gereja i bas wari Minggu. Jadi, i bas menyuaraken kebenaran e pe, ula kari lit kenca nge sitik si salah je ntah la payo, tapi la kita pang menyuarakenca selaku kita sangkep nggeluh i bas keluarga e. Tentuna, harus kalah kita menyuaraken uga sepatutna. E makana si peduaken, kai si dat i bas teks enda nari, nggit mpehaga kalak si deban. I ja ndai siidah makana Jusup ras Nikodemus ndai mpehaga Jesus. Ieteh kita makana ia erkeleng ate ras Jesus, ia keleng kal atena Jesus pehagana i bas pusuhna. Semakana ietehna Jesus enda kalak si mehuli, lang me sieteh labo lit mungkin, istilahna labo lit lah ikatan saudara, ikatan dareh antara Jesus ras kalak enda duana. Tapi nggit ia mpehagasa. Bage ka pe kita selaku kalak Karo, saling sihagan kita. Pehaga sangkep geluhta i bas pusuhta. Meherga siakap, ihormati, saling sihergan sada ras si debanna. Begem kita seharusna kalak Karo si enggo iterangi alu Injil. Jadi lit nina bas Pustaka Si Badia, Dibata reh labo ngkernepken adatta, tapi Ia reh guna nggenapisa. Jadi nggenapisa ningen enda ketika lit adat, jadi harus iterangi alu Injil. Jadi gelahna ula min adat enda menyimpang. Mari kita mpehaga sapih-sapih kita manusia, mari kita mpehaga sangkep nggeluhta, semakana banci min kita banci si ergan sada ras si debanna. E makana si peteluken si banci sidat i jenda, e mekapken engkelengi. Jadi, idah ndai makana Jusup arah Arimatea ras Nikodemus ndai tuhu-tuhu keleng kel atena man Dibata. Pehagana Dibata, ikuburkenna uga ada seharusna. Jadi kita pe selaku kalak Karo si erbudaya, tentu si keleng-kelengen enda rusur nge sidalinken. Jadi siidah jenda makana si keleng-kelengen enda kita pe sapi-sapi sangkep nggeluh, sapi-sapi kita manusia ras teman-temanta harus memupuk kerna budaya si keleng-kelengen enda. I jenda makana kita rela berkorban, nggit nampati, nggit memberi. Misalken i bas kita kalak Karo pe rusur lit gotong royong. Jadi sampat-sampaten kita, i bas lit pesta sangkep nggeluhta, nggit kita je nampati, nggit kita memberi diri, memberi waktu untuk nampati bas kerja e, i bas lit pe kematen pe, nggit ka kita je mungkin ikut buat bagin i bas peradaten enda, enda pe enggo kita nehken keleng ate. Jadi, mon-mon da kam, lit ka nge i bas sangkep nggeluhta enda, lit siakap la pas mungkin, ntah arah pengeranana, ntah mungkin arah perbahanenna, kita harus langsung menegur, ntah pe langsung mereken hal si mehuli ku sangkep nggeluhta. Labo kita ncakapken ku darat, ncakapken man jelma si deban. Adi kita erkeleng ate dingen enda, tentuna kita nggit mpedah-pedahi, tentuna kita langsung mereken uga kin harus sepatutna. Oke. Labo kita ncakapken ku jelma si deban, mungkin ncekuraki nina bahasa Karona. Jadi, kita harus berani menyuarakan kai si terbaik, enda nuduhken uga keleng ateta man kerina sangkep nggeluhta. Jadi, i bas peradaten kalak Karo enda pe situhuna sinkron nge arah pengajaren Jesus. Iajarina kang kita sikeleng-kelengen, iajarina kang kita saling menghamati, iajarina kang kita saling menjaga sada ras si debanna. Jadi, siidah makana arah adat Karo pe lit ka nge teridah guna engkelengi sekelewetta. Si pertama kal lebe siidah kami kerna biak runggu. Jadi adi biak runggu ningen enda arih-arih. Arih-arih antara sangkep nggeluh guna ndatken serpang pulah, ntah pe arih-arih guna ndahiken sada dahin. Jadi ras kita, ras kerina ndahiken dahin e, ras kerina guna mbereken solusi, ras saling gotong royong kita. Jadi, i bas arih-arih enda, i bas biak runggu enda, i jenda me kita ituntut guna erkeleng ate, guna mbereken solusi, guna nampati, mbereken waktuta, mbereken dirinta. E makana si peduaken kerna ngeripe nina. Jadi adina ngeripe ningen e nampati, mungkin i bas lit persoalan nggeluh, mungkin i bas lit peradaten ntah pesta, lit je kurang perduiten, banci ka kita langsung nampati, uga da solusina. Ntah banci ka sipinjamken senta mungkin i bas kita, ntah banci ka kita nampati ku ja penanggulangenna, bage. Mon-mon kita kalak Karo enda lit nggit ka bagenda. Bas sada pesta sieteh nge ia nomboki, mis kita pedas mulih. Gelah, ia aku kang kari je tendu ka, aku kang kari maba berat ne. Sedangkan ia sangkep nggeluhta. Sieteh kekurangen nomboki ia bas peradaten e. Langsung kang kita meter-meter, kurang meter ateta mulih, bage. Jadi, enda situhuna contoh si la mehuli. Tapi adi kita erkeleng ate melalui budaya ningen e, bas runggu e sieteh ia kekurangen mungkin bas peradaten e, bereken ka dirinta, aminna la pe lit materi bas kita, bereken ka waktuta iguna ngelitken kai si kekurangen enda. Jadi, marilah kita erkeleng ate, nehken keleng ate arah budaya. Budaya enda pe ngajarken kita guna sikeleng-kelengen, Dibata pe ngajarken kita guna sikeleng-kelengen. Amin, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, isehken kami man baNdu Tuhan. I jenda pe Tuhan, enggo ibegiken kami kerna kataNdu Tuhan. Toe pasu-pasuNdu enda, petangkasNdu i bas geluh kami Tuhan. Ngana banci kami la hanya terjeng begiken, tapi banci ipakeken kami bas kegeluhen kami. AjariNdu kami, Tuhan, i bas erbudaya enda, banci kami sikeleng-kelengen sada ras si debanna. Endam Tuhan toto kami, suat nereh kami man baNdu erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Syalom, mejuah-juah man banta kerina.